eite kiangah hanthotna hong pia ding, Pasian kammal hong pulak ding Sia Go Deih, Halleluiah sagih vei tawh a muak hi pah ni maw. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Siapa a hun a pia hi pah ni le. Siapa pen 02 na cih ciang tu pan nin maw. Ko kithuah in ah, ko lei ko hawm sung khawng lutpih mang e ko. Hih teng zing se le ci-in ah, amau mei khawng mit zel ahih ciang ah, Kentucky ah bang cave pen ah ka lut uh leh tai 400 le tai 12 bang in ah, ko Kentucky a nuai ah pen suanghawmpi om in ah, tua zong deihtak a va nawk gawp hi in ah, tua bek tham lo in ah, USA zinna zong Pasian in ompih in ah, tuni in zong nang le kei a ding in ah thu manpha tampi tak pulak ding hi. In ah, i mit tawh, Sia Lampi na cih zel mah bang i mit bek tham lo in ah, i bil tawh, i kam tawh zong ngai ding hi a. In ah deihtak in ah Siapa a hun a pia hi ni in ah, tua ka mangngilh khat om ei. Sian na khawl lai pak o. In ah tu khangnote ka zaksak ding hi in ah, Sianu om na, Siamah Mawngmawng le Sia Lampi khut hong lam pak vo. Hong lam pak vo. Khangnote pen tu laitak in ah ka lungdam mahmah na bang hiam cih leh ka sianu ka siapa in ah R1 visa hong ngah ahih manin ah lungdampih mah bang cin khut beng na Topa min phat ziahziah phot ni. In ah kei bang nung in ah nungkal kong ciah in ah sun nong in hong gen ciah in ah, Siamah Mawngmawng bang ci, nuamnuam kei sia ka hai maw ka cih leh, sun nong bang ci, khat phatai, khat phatai ci in ah. Khat phatai ci, R1 visa ngah kei leh ka siapa pen sumtang tawh bei ding hi maw ka ci ka lungkham mahmah in R1 visa a hun takin ah Topa in hong pia ahih manin ah. Siate zong tun kha khat hi dia mate sia. In ah khangno zong hong kibehlap lai ding hi maw ka hih ciangin ah. Khut beng in Topa min phat ziahziah ni. Amen. Amen. Tuni in ah tua sangin ah a limci zaw tun siapa in ah kha thu tawh a nong vak ziahziah ding hi. In ah siapa a hunte a pia hi pah ni le, Topa'n thupha hong pia ta hen o. Sia Lampi te nupa dinga lungdam piakna khut bette uh pen kei let tha tai ve. Sia Joseph te nupa mel le hiah khaibawk mel ka mu a, nung in ah Nawite innkuan tembaw sungah ngaihhawhpih ahih manin ah nakpi takin lungdam ing. Tuni biakpiakna hong piasak i Pasian in minthanna tang ta hen. Khangnote Topa'n thupha hong pia ta hen. Hong kikhawm mite Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian kammal simna nei ni in ah tua khitte tuni Rom a lian 12, a neu 2. Hih leitung mite bangin na om kei un. Hih leitung mite bangin na om kei un. Bang hang hiam na cih leh tua bang hihna in a kilawm biakna nasepna, sorry, a tung sim kha ing ei. Hih leitung mite bangin na om kei un. A hoih a deihhuai a kicing ahi Pasian deihna in bang ahi hiam ci-in na khen theih nadingun na lungsim uh bawlthakin na lim uh na kilamdangsak un. Ka tanglak sawm pen hih leitung mite bangin na om kei un. Simna nihna dingin ah Johan laikhak masa a lian 5 a neu 4. Johan laikhak masa a lian 5 a neu 4. Bang hang hiam na cih leh Pasian piansak tate khempeuh in leitung a zo thei hi. Tuni khangno hunah i thulu dingin pen leitung zo cih hi ding hi. I vekpi in ah tu kik ni. Tuni hun zang ding Sia Suan a kiseh hileh kilawm hi. Bangbang hileh nang hong zangin hong cih tak ciangin ah, PYD makaite zaksak hoih inteh ci-in ah PYD makai, PYD sia, makaite ahi, hiah Sia Lampi zasak in ah Sia Lampi lemgelna tawh tuni PYD hunah hun a zang hing cih tua a a gen nuam hing. Sia Lampi zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Ka zat masak ni-in ah, Lia theuhtheuh tawh, seuhseuh tawh, amah hun masa zangin ah, tuni pen a nau ahi na, a u ahi na, kituak thei mahmah ung e. In, ka gen ding uh thu pen kibang pian in ah, ka thugen pen tuni sau gen sawm lo in ah, ciamteh mahmah ding khat thu gen sawm ing. Tuni no na omdan uh thu gen sawm keng in ah, kuamah na kisuang kei unla, zong kuamah na lungdam tuan kei unla, mailamah khangnote na omdan ding uh tua gen sawm ing. I thulu pen leitung zo cih hi. Thugen kipan pah ni. Mi siangtho Paul in ah Rom khua mite a laikhakna ah a lian 12 a neu 2 ah, hih leitung mite bangin na om kei un cih kammal pen vantungah omte, vantung mite kiangah a gen hi lo a, leitung mi mah, leitungah a omte kiang mah ah a gen kammal ahi hi. Tua ahih manin hih leitung teng veve leitung mi om in ah, leitung mi lo om cihna hi. Minam nih om cihna hi. Tua leh leitung mi lo a cih kuate hiam cih en phot lehang, Sawltak a lian 11, 25, 26 i sim takteh Khristian cih kammal om hi. Khristian cih pen Jesu a sun, Jesu mi cihna hi a, Khristian a cih mite kuate hiam cih i et tak ciangin ah, Pentecost ni hong kipan a, Sawltak a lian 2, 37 panin 41, Sawltak a lian 8, 12 pan 17, Sawltak a lian 10, a neu 1 pan 5, a neu 44 pan 48, Sawltak a lian 19, a neu 1 pan 6. Tua sungte ah bang om hiam cih leh, Jesu gumpa honpa a san khit uh takteh tui le kha tawh suak kik uh a, tui tawh suahna Jesu min tawh tui sungah kiphumin, kha tawh suahna pen Kha Siangtho baptize, Kha Siangtho ngah uh hi. Tua Jesu in singlamteh tungah hehpihna tawh hong piak si tui kha teci pang thum i neih tak ciangin ah, tua pen Khristian kici a, Khrist mite kici hi. Tua mite pen leitung mi kici nawn lo in ah, tua lote pen leitung mi kici hi. Efesa a lian 2 i sim tak ciangin ah 19, note pen Pasian mi siangtho na hi uh a, Pasian innkuanpihte zong na hi uh hi, cih kammal mu hi hang. Tua ahih manin ah si tui kha teci pang thum i neih tak ciangin eite pen Pasian mi siangtho hong ci a, Pasian innkuanpihte kici hi. Tua ahih manin Pasian mi siangtho i hi a, Pasian innkuanpihte i hi hi. Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi in khut beng ni. Israel mite pen Jacob suan 12 pasal, Israel mi Pasian namtel kici in ah, tuate pen leitung mi kici lo hi. Pasian mi kici hi. Gamdang mite tat bangin ta kei un cih kammal Ezra sung ahi zongin, Nehemiah sung ahi zongin ah mun tampi takah kigelh hi. Tua ahih man tua Israel Pasian namtelte pen vun atsak in ah tua lai-in Sabbath tangsak hi. Tua Pasian ciaptehna thu a up khit teh vun atna le Sabbath tanna tawh ciapteh a, tua Pasian, tuate pen Pasian mite hi in ah, tua Pasian mite pen leitung mite gamtat banga gamta lo a, gamdang a kici mite pen, amau pen gamdang hi lo in ah, gamdang a kici mite i gamtat banga gamtat ding zong phal lo hi. Lamdang ka sak mahmah. Gamdang mite i tanute no i na tapate i zi ding la kei unla, gamdang mite i pasalte pen note i tanute tawh kitengsak kei un, hi zezen ahi ve. Bang hang hiam cih leh Solomon in tua bangte tenpih ahih manin aman puk lawh hi ci a nuai-ah simsuk lehang. Tua ahih manin tunin ka gen ding pen hong thupi mahmah kha ding ahi ve. Khangnote a ding. Leitung standard, leitung khantohna dungzui-in i nuntakna kalsuan zaw ding maw? Tua ahih kei leh Pasian deihna biakna tawh kituakin nungta zaw ding. Tua pen leitung a nih om ahi. Leitungah a kidemden nih om a, leitung a zo nuntakna a nei leh leitung zawh mi nuntakna a nei nih om hi. Leitung zawhte le leitung a zo hih nih leitungah kidemden a, Khristian nuntakna pen leitung a zo nuntakna hi na, Khristian lote pen leitung zawh kici hi. Tunin minam nih kiom den hi. Hih leitung mite bangin na om kei un. Tua teng bek ciamteh leng kicing mahmah. Nang le nang kithei ding. Leitung mi hi nawn keng. Leitung mite bangin na om kei un. A dang tam gen kul nawn lo pi. Kicing peuhmah tua sungah. Gentehna in ah ZPC pawlpi sungah khangnote pen bawlung siam mahmah ding in ah World Cup sen tung ding. Nang pen Pasian mi na hih ciangah, mi siangtho na hih ciangah, leitung mi hi nawn lo na hih ciangah, tua World Cup leitung bawlung kidemna sen ah nang tung ta. Tua bawlung sui kidemna danin nang kizem ding maw, na sam bawl ding maw, nang i Pasian mi na hih danah nang gamta zaw ding. Tua pen a kisam mahmah hi. Khatvei khualamah, khamtungah khat pen a sam met dan hong tuamkhia mahmah hi. Ahi tengah a bem a met mang in ah, ahi teng hawi in ah, tua pen hih ci khih ahi ve. Ei la no lam zin nai lo ciah lamdang sa peuhmah in ah dong kha e. A bang ci na hia, na sam met lamdang se le ka cih leh, leitungah bawlung sui minthang mahmah pa i met dan a met ka hi ci. Tua le nang bawlung sui thei maw ka cih leh, ka sui thei kei ci. Kikaih kei ta kei tua zong maw. Amah tua bawlung leitung pumpi a minthang pan pen hih a sam tawh min hong thei ding hi, mi minthang mahmah ci a, a kithei mahmah nading a tua dan a tep hi lo in ah, a met hi in ah, a hen hi in ah, bawlung a pian zawh khatvei zong a sui ngei lo, a sui sunsun kuak bom. Khangnote in thei lo ding kuak bom. Ko pawl bekin thei. Vaimim, a vaimim a tua a bang ei a, a pom kici in ah, tua pen hen a tua bawlte pawl ahi ve. Huptuangte pawl, tangval lai suisuite pawl uh maw. Sutnote pawl neu lai. Khristian ten mi i etteh dan pen man lo hi. Tua le tua ZPC PYD khangno khat pen leitung buppi bawlung suina minthang pa pen a tua dana aman a sam a met, a sansak a met, tua kei leh a hawi gawp tawh amah minthang zaw ding maw? Tua kei leh kilawm zaw ding maw? Pasian in pasal le sam tomsak ding a cih dan liana om leh mite tua banga om lo ahih teh koi thang zaw ding? Biakna tawh kituak a tua bawlung a suihna nangawn ah a om pen Pasian minthang in, a pumpi ahi pawlpi minthang in, a kimu thei a omna ZPC pawlpi minthang in, amah mah min zong thang ahi ve. I minthanna khempeuh khangnote thulu pen Korin a lian 10 a neu 31 ah, na hihna khempeuh Pasian minthanna dingin hih in ci. Khristian i hih khit teh ei PYD khangnote pen bawlung i siam leh zong tua pen Pasian minthanna ding ahi ve. Ei minthanna ding zong ahi ve. I pawlpi minthanna ding zong ahi ve. I nu le pa minthanna ding zong ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Ko deih lam khatvei Zangkong pan hong ciah in ah, a sam hong sau mahmah hi ve. Okay. Khala a sam kang nai lo napi in a sam a mel zong hong kilamdang pian a, kei mit a hiam ken tua dan a mu. Deih lam ci pah hong tun bek. Ka khia hu masak pen. Deih lam na sam a bang ci dan. Na pa nong theina. Pasian lam gen nai lo, na pa nong theina. Pha dei ve. Na pa bang. Paita. A pawlpi bang. UPC. Nang bang. Bang pawlpi om. Lai Siangtho in koi ci di ci. Pa, hong thei siam in music a siamten a sam a hawi ci se a mat maw. Ken amen vet lo. Kua a music siam ne teh cin ken a min gen thei lo tua pa ci. Tua na cih pa pen piangthak lopi ken ci pah. Khristian hi lopi. Si tui kha tawh piangthak lopi. Leitung mi ve. Nang leitung mi lopi ci. Pasian mi siangtho, Pasian innkuanpihte ve cin. Tua leitung mite gamtat banga gamtat ding pen nang kilawm lo. Na mel hoih. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Pai o, met Topa ding ka ci leh pa, nang tawh met pen hong theisiam inla, nang kul lo, ken ka lawmte kiangah na metsak ning cin. Aw, kingah ei. Cin kei ahih leh tom deuh ding a cia, Sia Lampia bang ding a cia. Sia Lampia pen a pa, papi sam ahi ve hua pen. A tangval lai hi tan hi lo. Music i siam zongin, bawlung i siam zongin, company lianpi i nei zongin, bangbang i leh eite pen leitung in ei hong zote hi loin, leitung a zote hi viang aw. Zangkong ah Mangkangte gospel hong pai inah, tua lam khatah samsau a san mahmah khat Mangkang pan mu. Thusuang nei khat hinah, kamsang khat hinah, hua sanggampang ding hen o ka ci. Dingsak. Zong taikhia ziau lo a thu mang ka sak dan. Ka sermon sung khempeuh nang huh ding, nang ding ding ci lian. Nang pen leitung zawh hi teh ci. Vei luai ciang a kap kei Mangkangpa. A tua sungin hua pa kikhel hi vaw lamdang dan. Ama zia banga amah makaih ding hi loin, Pasian zia banga amah a kikhelsak ding pen tua pen Pasian nasep kici ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni ciangnu bang la hiang sa inah, siam mahmah a mel hoih inah, Mangpau khawng Mangla khawng siam mahmah in, PYD ten lukhum kangtong zem phei lecin uh nak si tai ding hi ven. Hih biakinn sung tung khat pen lungsim siangtho a kingiamkhiat, Pasian mai-ah thumang khat dang pai hi mawk ahih cianga, no PYD ten tua dang a zem le cu ama a nuam lo ding hi na. Hih bangah nong zem loh huh cih khat, nong deidan huh cih khat, a lungsim khatah khasiat luat ahi lo hang khat om ding ahi ve. Bang hang a kibang ut ding ahih cianga. Ina, en lah lukhum kang khong mangkhupahte pen mo dinga i deih hi na. Hih lai-ah tangval hoih nono om ina, amah zong mo ding a ut lo hi tuan lo i cia maw. Khat veivei Khristian nuntakna pen amau danin kalsuan ding cih khat om thei a, tua pen amau hong zo hi tai. Pasian dana amau nuntakna kikhelna, kilamdanna, tua pen Pasian nasep kici a ve. Kha nasep hi, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Leitungah, leitung khantoh dungzui inah, standard dungzui inah biakna kalsuanpih leng mi tampi kihupin kingah dinga ci inah geelna a nei tampi om hi. Tua tampi geelna a neite pen a theih loh kikalin leitungin a zozo hi a, leitung khantohnaten a depdep hi a, a tawpna ah Pasian thu sungah thuklutna an zo lo ahih manin leitung khantohna le nopsaknate man amah dep kik zo zaw a, Pasian sungah ngeina, Khristian ngeina tak tawh kalsuanna in hoih lo ci om ngei loin, hoih dena, pongman dena, kip den ahih manin Jesu Khrist i hong deihdan, leitung mite dan ahi lo, Jesu deihdan nuntakna sangah a hoih zaw om lo hi. Topa minthanna ngah ta hen. Ko ka tangval lai uh a lawng pen hih dan hi lo. Hih tan khua a palh ahi ve, a kiteng. Hih lai gak mahmah in thu cik a. Na se liu lua hi ve. Pai leng kizau kei na, Sia Michael in hong lap ven tawh tua. A palh. Tua khit takte a zuih cih takah a zuih. Kiteng leu le inn i ciah tak ciah i nute kiang hong kaihkhiatsak o ci dengdang se na. Kikaikhia-sak dengdang kei na. Tua tak ciah bang sitai kisa hiam cih leh zin pen i ding inah a khuk, a kikeksa, ken ci mai veng inah a vangsa sitai kisa mahmah. Sawt khawm lo. A ngeina hih dan, hih dan sitai zikzek mahmah ve. Bangbangin kilaih taleh biakna tawh a kituak puansilh dan, kizep dan, sambawl dan na khempeuh pen tua mah ciah kik zel, ciah kik zel, leitung standard in zo lo. Biakna kizemna, biakna Pasian deihna sa nuntakna pen leitungin zo zo lo, tuate sangin Pasian deihna hoih zaw, etlawm zaw, sitai zaw, thupi zaw, tuate mah kip zaw. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na nuntakna ngaihsun. Na kizep dan, na kipuah dan, leitungin nang zo maw, nang leitung zo? Denga Sunday school siamah nun bang gen, i kampau dan. Nang leitung zo maw, nang leitung zo? Kisam mahmah hi. I zawh hangin Jesu Khrist i upna i cih pen, Jesu Khrist i neihna i cih pen leitung zawhna hi, hi zezen ahi ve. Bang hang? Jesu pen singlamteh tungah a sih lian laitakin a zozo hi cih kammal zang hi. Leitung mite in bangbangin gelin, bangbangin ngaihsun taleh Aman mawhneite hong gum dinga itna tawh a geelna khempeuh, kamsang Lai Siangtho sungah a genkholhte khempeuh, amah man a genkholhte khempeuh pen leitung kizosak lo. Tua a tungtawm thu le la kizosak lo. A vekin haksa ta leh, nuam kei ta leh, gimhuai ta leh, tawlhuai ta leh, khat zong ciampel vet lo a veka hi khin ahih cianga tua hanga a zozo hi cih kammal a kizang. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah Jesu Khazih neihna pen, upna pen leitung zawhna hi cih pen aman zo masa ahih cianga amah a um, amah a neite pen aman leitung hong zawhpih dingah hong kamciam ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. I pianthak ma khawngah zu in hong zo lua, za khawng in hong zo lua, khaini khawng tep le muam in hong zo lua. Mi muhna pan zong kilang lua. Ahi zongin mihing lam pana kikhel zo kenteh, aman tuate zo ngei kenteh hong kici mah taleh, tua situi kha vangliatna thum in ei hong tuam tak cianga, tua Jesu i neih tak cianga, tua pen leitung zopa hi mawk ahih cianga, tua Jesu leitung zawhna vangliatna hong pia a, nang le keite sanggam u le naute aw, leitung zawhzawhna vangliatna neite hi hang. I tan ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lungdam e.